Pum pakhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Ka hin Cathiang kan hmuh bantukin ka hin kannih zong khua ka dang dang in kan rak ra. Lai lei cun ka hin aa ka lai lei aa theimi cu kan tam theng lai lo. Ka hin aa thei chommi kan si i khua cun bu tampi bu aa dang ciomi kan si. I lai lei ahcun Dawkchin ah Dawkchin in kan um hna. Dawkchin in kan kal sihmanhsehlaw ka kan phanh tikah an Cathiang kan hmuh ka kan hmuh tikah a zei paoh siah Laimi pakhat kan si Khrihfa kan zummi pakhat a si ko cu ta tiah ruahchannak te he hmunkhat tein kan um hna. Tikah atu tunai pa zong in rong chim pa rong chim i kannih nih ka i kan i fian lomi cu zei a si tiah cun hmunkhat te kan rak um i kan i ṭhen hoi hna kha ṭha tein ruah ahcun ka i cathiang he cathiang cathiang kan hmuh bantuk kan i ṭhen khat kha kan zei kan ti lai entainak kan ti lai maw hmuh thiam lonak kan ti lai maw mah ruang i kan i ṭhen ṭha tein kan ruah ahcun kan i ka i cathiang nih a kan chim hi i fiang u selaw Zei bantuk kan si cu pumkhat kan sinak thlarau pakhat kan i hrawmnak kha i fiang u silaw Khrihfami hi bu pakhat lawng ah um peng ko lai. A ṭhen hi a um theng hnga lo. Kannih zong cu cu si. Atu ah kan ruah u silaw kan i ṭhen kan i ṭhen i kan ruah ahcun anih ruangah kha ruangah cu kha ti zong kha khat um cu kha tein ruah ka ka cathiang ah kan chim bantuk pumpak cun ruat u silaw tha tein kan i fian ahcun kanmah ho maw chia ding lo kanmah keimah pumpak ka fim lo ruang le khua ka ruah ruang Pathian tha tein Pathian biatak kan rak i tel lo ruang ko khan si timi kha kun chim presenter mi he thleidannak um lo tein pakhat le pakhat thleidannak um lo tein zumtu kan sinak kha fek tein Khrih kha i kaih sual thleidannak um lo tein pumkhat kan sinak tu kha fek tein i tlaih ko si ti kha chim ka duh. Cun a tang ah pum hi pakhat lawng pum hi pum hi nge pakhat lawng a ngei lo, nge tampi a ngei. Ke nih i thawh sehlaw kei cu kut ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw cu nih cun pum nge a sinak cu a ngolter hnga maw? Ngolter hlah. Hna nih kei cu mit ka si lo caah pum chungah kaa tel lo ti sehlaw cu nih cun pum nge a sinak pum nge a si cu a ngolter hnga maw? Ngolter hlah. A dang si selaw. Tahin kannih zong Lailei i kan khua le kan peng le kan tlang cu kan philh ding si lo. Kan philh ding cu si lo sihmanhsehlaw ho ti lo te ka hmun khat kan um bantuk in ka zong hin bu khat te kan um i Khrihfa upa nih Khrihfa upa ka si i nubu ah nubu cawlcanghnak ah a herhmi ah kaa sai lo ti lo nubu zong nih Khrihfa upa ah mino ah ti bantuk ah khan hohmanh nih keimah cu mah ka cun ka si lo ti lo tein kan Bible nih a kan duhpiak cu hmunkhat in a zei kan tuah ko zei kan chim paoh ah zei ban chiat kan ton ah ṭhat kan ton ah kei cu mi cu ka si lo mi cu ka si lo ti hin lo te hmunkhat te ah pumkhat kan sinak Khrih ah pumkhat kan sinak kha i hrawm in hmunkhat te cawlcangh kha a kan duh a kan duhmi cu si. Cun ka hin hlei atu ka rem Korin kuatkhat 12 ta kha si tu 13 nak ah kun rel tu chungah chawngnak kan rel mi kha chawngnak ka mun rel mi kha si ko. I kun lo ṭhan ko lai. Minung holh a phunphun in ka hei holh ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang, hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. A ti tang le cu ka vun rel ti lo tu ha kan rel ko cang caah maka hi kaa tim bikmi cu maka hi maka hi si ti cun kan hnulei i Siamang Fam nih a han cawnpiak lo vancung kai le kai lo kong a ti. Na kai lai maw ti ka kai kai le kai lo kaa fiang lo ti kut ka rak thlir lo mi kha mah Baibal cacang ka re ka re khat hnih tikah khan mah Baibal cacang hi ka thinlung ah ka nunnak aa chep tikah khin zeticun Khrih cu ka zumh ka ti dawtnak ka neih le neih lo kha nang zong dawtnak na le neih lo kan pumpak nih kanmah nih kan tuahsernak le zei bantuk thinlung kan si cu mi nain kanmah nih kan i thei deuh cu mu ti mah tikah khan dawtnak ngeih lo ning le khi a tanglei ah a um dih ko mu dawtnak le le thlachiat ka ruah lo dan le mi cung i zawnruahnak ka neih lo dan kha kaa theih tikah hi cu vancung ah ka kai kho vancung hi cu ka kai lai lo ka kai hmanh ah a hrawng hlang tiang khi hrawng nih rak chim ko a hrawng hlang ti bak khin kaa ruah ko cu cah hmaan bak si dah ruah ning te si cu chung zei bantuk holh hmanh thiam ning lo zei bantuk hmanh nei lo dawtnak na neih lo ahcun ati cu zei hmanh santlai lo ati cu mu ma ti ah khan kan tuahsermi zong kha santlai lo kha a santlai lo kha san Bible santlai lo timi cu vancung cu kan kai lai lo tinak cu si ko cu sinatein nai sianginn chung na khan cun vancung cu kan kai ko lai sihmanhsehlaw kan nun lio kan tuahsernak a ṭhat lo kha kan tuhmi cu kan zun lai a ti i kha bantuk ah khan kan tu nan tu zun mi vanram kai cu ka si sual cu aa ning deuh hnga. Asinain Bible Pathian Pathian nih a kan cawnpiak duhmi cu dawtnak tein chiatruah bu tein pakhat le pakhat zei kan ti lai zawmhtaihnak kan ti lai maw zei rel lonak um lo tein dawtnak thinlung tein pakhat le pakhat i zoh le hmunkhat te rianṭuan ṭi le i dawt kha a kan duhmi si kam cun ka hin mo tuah. Matthai 21 relnak tam hi 21 Jesuh nih Jesuh nih cun Hihi philh hlah u, nan zumh i lungawṭawm lo tein nan um ahcun hi theipi kung cung i ka tuahmi hi nan tuah khawh ve lai. Cu lawng hmanh si loin hi tlang hmanh hi i ṭhial law rili cungah i paih nan ti ahcun aa ṭhial lai i aa paih ko lai. Nan zumh ahcun thlacamnak in nan halmi paoh kha nan hmuh lai a ti. Bawipa nih sullam pek piak ko seh. Ka hin dawtnak a tang i hleithumnak i tu hi i kan rel hmun zungzal mi pathumnak i dawtnak ngan bi a timi kha dawtnak kha dawtnak kha zeitindah kan neih khawh lai tiah cun minung lei kap in dawtnak hi a fawi ngai ko. Asinain minung sin a rami dawtnak hi cu a sau a nguh lo. A nguh bak lo. Kha cun nan theih cio kan theih cio mi si sihmanhsehlaw Bawipa sin a rami dawtnak cu a hmun i a hmunhnak ding caah cun ka hin Cathiang nih a kan ti bantukin zumhnak in thla kan cam ahcun tuah khawh lomi um lo Bawipa nih a hang pek lai dawtnak zong kha kan nei lai. Hi pakhat te vun kiar ka duhmi cu ka hin kei nih vancung ka kai lai lo zei khi ka Bible Cathiang ka rel i ti tuahsernak zeihmanh tel lo kan tuahsernak zongah a lang lo le dawtnak kan nei taktak lo cun khi ti kai pakhat te vun chim ka duhmi cu tu kai Irish Fulani Irish kha na tai Sangno te nih ve lo ah biahalnak biaruahnak an tuahmi khan a bia a chimmi kha a ngaimi nih cun an theih lai. Mah ka mah ka zoh ah khan Irish Irish pakhat lawng bak hi tu ka mithmuh ahcun Khrihfa bak ah ka pom. Ka ti lai cu ka fawinak ka chim ahcun cun thawngṭha chim lo evangelist zong si lo sinain a chimmi chungah khan a siangkhainak ah Pathian aa bochan i thla a cam peng i thla a cammi kha hawile nih an hmu caan poi phit ah awng a sung bal lo mah ti a hawile kha an khuaruahhar kha mah nih chimmi te si ko cu mu ma khan mah ahcun a hawinu pakhat nih thla na ka campiak lai i thla na ka campiak ahcun ka awng ve lai zei ruang ram cun na sung bal lo na peng ah ti ti thla camnak kong khan a chimmi te ka chim thiam ka palh sual ahcun nan ngai nan ngai te nan ngai te ko la kei thazaang ka lak ning te rung chim ve ko lai mu. A timi a timi cu thla ka thla ka cam i Pathian nih na ka pek ka ti a ti a hawinu pakhat nih khan a si cun voikhat ka cu a lung a dong tuk a ti thla ka cam piak ve a ti thla a cam i a awng ve taktak a ti kha mah ti ah khan Anih zong kha aa pum i Pathian a theih a ti. Cun pakhat kha aa manh lo caan le ziah timi kha pum pe te siangpahrang khi ve lo lei ah mah tikah khan a zoh tikah khan a hawinu nih khan a siangka cawlcang thlacam ning a zoh tikah khan a nuncan ziaza ah khan a cawlcangh ning ah khan a hawile siangkhan a cawlcangh ning ah khan ning ah khan zumtu a sinak kha Khrihfa a sinak kha a lang kan ti lai cu a nun in a nuncan zian thawngṭha thawngṭha phuan. Hi mah tikah a hawinu pakhat nu zong kha mah an a hmuhnak thawngin atu tiang kha nichiar te aa pum ve mi naute sinah tein Pathian le kar a hlang a ti. Kannih tah mah cu mah mah a bia chimmi ka ngaih bak ahcun Kannih pawl zarhpini nichiar te kan phanh mi hi kan kan rel lam a thei kho lo le mi mah tu paohpaoh emotional tu kho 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 Khrihfa kan si cun ai cathiang kan hmu bantukin thlacamnak thlacamnak tein kan nun lo le duhpaoh kan um si khan cun kan zuam caan i Atu cheukhat cu tam deuh cu khatiang tiang kha cu chim lo kan i pumh hmanh ah pakhat khat Khrihfabu nih tawl kan rel ma khat khat kan ti hmanh ah kan lung a thaw kan ra i kan lung a thawh lo cun zarhpini hmanh kan i pum hna lo cu mu thlacam hmanh ah kan lung a thawh le thawh lo ah kan lung cu Pathian nih cun lungthawh le thawh lo cu zoh lo asinain kanmah minung kan sinak kan zumhnak ah khan zei khan dah kan si timi kha i tah usih timi te kha ka duh ngai. Tu Irene a min ahcun a bia chimmi le anih khi cu tu nun hmuh zong ah khin zoh law a zoh ah khin a tu mi a biachim kha rel ah khin tu mi bak khi lo timi bak khi si a khi zei kan ti la zohchun tlak taktak bak si khi bantuk in Khrihfa nih khan cun a si khawh chung in kan i zuam ding si timi zong kha vun chim chih ka duh i mah ca cun a zei paohpaoh si ah Dawtnak dawtnak a timi hi aho paohpaoh nih pulpit cungah cun kan chim. Chim paoh cu dawtnak lo cu chim ding um lo cu Baibal ah dawtnak lawng te si dawtnak kong si a fapa nih cun a kan pek a misual a fa misual a kan tlanh zong cu a kan vawlei mi misual a kan dawt tuk la fapa ngeihchun te kha a kan pek a dawtnak in a fapa in a kan tlanhmi kan si thisen in tlanhmi fa kan si kannih nih tah Pathian hi kan daw taktak maw, kan zum taktak maw? Tahchunhnak kan chim ahcun cun nungak le tlangval tu hi ngakchia an um lo i nutung le patung lawngte kan si. Aa duh tein aa ummi lamhlat aa cahmi cu nan khansa zong nan theithiam men lai lo. Sinain aa duhmi te nih cun kan nungak kan duh lio le kan herh lio ahcun kan zumh bak i kan zumh bak i kan duh kan dawt bak tikah zei bantuk an si zongah zei bantuk an um zongah mi nih zeitin zeitin a kan ti hna zongah khin kan duhnak le kan zumhnak kan dawtnak tu a kai chinchin cu nan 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 theih ko lai. Pa pawl a hlei pa nih khan cun nu zong nan si ve chinchin mi tu cu nan holh lo ca chung te tu khan nan kan sang chung khan nu zong nan si ve chinchin ko lai nan duhmi pa sinah khan cun mi nih zei bantuk an i cun duh te khan zumhnak aa tel nan duh zong chim kha cu nan duh ko la mui la pum mui la pum rua zoh maw nan duh ko lai sinain nan zoh i nan zumh hnu ah khan cun nan duh nan dawt ah khan cun zei bantuk a si zong ah khan a caah khan cun mi nih zeitin ti zong khan na duhnak le na dawtnak kha a ziam lai lo. Cu bantukin kannih zong Pathian kan duh taktak le kan dawt a fapa ngeihchun hmanh a a fapa ngeihchun hmanh nih thisen in tlanhmi fa na khan cun kan zumh le kan dawt lo awk hi a ṭha lo. Kan zumh awk le kan dawt awk hrimhrim khi sinak tein kan daw kho lo. Zeiruangah kan dawt khawh lo kan ti si khan cun kanmah minung kha kanmah le kanmah kha kan i tei khawh lo le thlacam kan daithlan ruang le kanmah le kanmah kan i tei khawh lo ruang khan a si bik ko. Mah caah cun a si khawh chung a zei a si paohpaoh ah a cathiang rel le thlacam thlacam lawng ah hin cun tu cawnpiaktu zong nih thlacam lawng ah cun a cathiang rel chim thlacam lawng ah cun a si kho lo ti cathiang rel lawng lawng a si kho lo an ti. Cu bantuk cu kannih zong dawtnak amah sinin a rami dawtnak taktak kan ngeih khawhnak ding ahcun ka i Matthai chung kan hmuh bantuk ah khan thlacamnak in thlacamnak te he hmunkhat in karhlan le amah thangṭhat kha i zuam ko hna usih ti kha kan chim ka duh. Cun chim rih lai ka timi sefa le tlau pa cang. seh zei ti ti hnga a zei paohpaoh si ah khan Khrih nih a kan dawtnak a vel a kan ngeihnak kha kannih zong nih zeitik caan hmanh ah khika kan kal hmanh ah pulpit le biakinn cathiang pul biakinn chung i kan i dawt le kan i dawh lawng si loin a leng kan tlonlennak zong kan rianṭuannak zongah Khrihfa kan sinak kha zumlotu sinah zeitindah kan langhter khawh lai, zeitindah kan cawlcangh lai timi kha Khrihfa nih cun kan i nunpi awk a si i kan i nunpi khawhnak ding ahcun Cathiang kan hmuh bantukin dawtnak le zumhnak kha hmunkhat tein kan kalter ti lo ahcun zumhnak lawng ahcun a tlamtling lo i dawtnak lawng zongah a tlam a tling lo. A pahnih tein zumhnak le dawtnak hmunkhat tein kan kal kan kal ṭiter ahcun kanmah zong kan tlau lai lo i kan pawng nih a kan hmuhnak zongah kan rianṭuannak zongah Khrihfa kan sinak kha kan chim kan rel lo zongah kan nuncan ziaza zong in Khrihfa kan sinak kha a lang kho lai ti te kha chim khawhmi sisehlaw hi kan chimmi hmailei ah pumkhat in hmunkhat te ah CBC thlarau pakhat tipil pakhat kan si ti theih bu tein karhlang timi kan sinak hnga nih Bawipa tu nih chunak in piak ko seh kan ka lawm.